Mauricio, muy buenos días. ¿Cómo estás, Mauricio? Por el gusto de verlo, David. Es un gusto estar aquí contigo. Gracias por la invitación. No, pues muchas gracias, gracias también por eso que nos vas a compartir, para ver cómo te fue, qué tal. A ver, cuéntame, cuando llegas aquí a Inaratil, ¿qué es lo que te trae por acá? Yo padezco de bruxismo. Hace años que padezco de ahí. Y aquí me entero que es un bruxismo, un nivel de bruxismo muy severo. Me comentaba el doctor Fernando que una persona promedio ejerce una movilidad de 100 kilos. Y de acuerdo a lo que realizó en mi caso, yo estaba ejerciendo una movilidad de hasta 500 kilos, que es brutal. Bastante. Entonces, esto se refleja en que la última muela de abajo la fracturé de la fuerza que estaba ejerciendo en toda la mandíbula. Entonces, por ende, pues todos los músculos de la cara contracturados y estos a su vez me contracturaron los músculos del cuello, espalda, espalda baja e incluso parte de los glúteos, ¿no? Entonces, sí era un caso severo de... Yo nunca había escuchado que alguien se dedicara a esto. Normalmente vas con tu dentista y la solución que tiene para ti al respecto es una guarda. Sí, Pero yo destrozo las guardas, no me duran. claro. Y bueno, es mucha la fuerza que se ejerce. Cuando me someto al tratamiento, que fue pues la verdad una maravilla, porque entre el masaje previo, entre la consulta que tienes uno a uno con el doctor, y que él te va evaluando, te va haciendo y te va enseñando de qué forma estás tú bruxando, pues es muy enriquecedor y muy revelador, porque no te enteras de muchas cosas que estás padeciendo en el momento. Claro. Y bueno, a la hora de la administración de la toxina, pues sí, son pequeños piquetitos que se sienten como toques, quiero usarlo de esa forma. Y bueno, el efecto fue fantástico, no tengo otro calificativo para él, porque empecé a relajar músculos reitero, desde el cuello, espalda, y empecé yo a dormir mejor. Yo siempre interrumpía mi sueño. Ujú, Mi sueño no era de calidad porque era interrumpido de dos, por lo menos un par de veces en toda la noche, ujú. por el dolor de espalda que tenía contracturada, no hallaba como... Y luego le echas la culpa al colchón, a la almohada, pero nunca te imaginas que es aquí donde está el origen de todos esos problemas. Hoy día te puedo compartir que mis noches son corridas Ujú. y ahora sí me levanto, pero en ocasiones, pero Alma, ya no es que me levanta por el dolor, que me levanta por la contractura. Y en las fotos de seguimiento que hicieron del antes y del después, claro, se puede apreciar que yo traía una contractura muscular en el omóplato izquierdo muy severa que incluso estaba aumentada se apreciaba de un bulto en la espalda. Ujú. Y bueno, se redujo, mis brazos incluso tomaron una posición que no tenía, se me hace como encogidos, por supuesto por la contractura muscular. Ujú. Entonces, es una maravilla. Yo creo que me encontré con ustedes de manera, dicen que no hay coincidencias, sino diosidencias. Y yo creo que esta fue una, porque yo los busqué a ustedes primero para preguntar del tratamiento, cómo era esto. ¿Cierto? Ajá. Y posteriormente me encuentro con que ustedes nos llaman a nosotros. Soy gerente de ventas en un medio de comunicación. También solicitando los informes, entonces definitivamente el universo nos juntó. Y aquí estamos hoy día, con una gran relación comercial y hoy día transformada en una gran amistad. Yo estoy muy agradecido con ustedes, ahí todo el equipo, el doctor Fernando, Olivia, son unas chuladas todos, unas personas con una alta calidad humana y creo que es una de las misiones, ¿no? O la visión, o lo resumimos en la filosofía de la empresa, ¿no? Ser una diferencia a nivel social, con una responsabilidad social alta, porque cuando le mejoras la vida a alguien con estas características que acabamos de mencionar, su calidad de vida se eleva, ya, su neurosis baja, o sea, son muchos los beneficios eh,
inherentes a este tratamiento. De verdad, muchas gracias, reitero. Muy agradecido. Mauricio, muchas gracias. Gracias por compartirnos esto que nos cuentas. Esperemos que esto pueda ayudar a muchas personas y que siga haciéndolo, ¿no? Que llegue a más gente, que podamos permear a toda la sociedad, porque no es un padecimiento privativo de un sector Exacto. por edades o por circunstancias, sexo, etcétera. Todos, desde los más pequeños a chiquillos que ya lo usan, hasta adultos mayores que su mandíbula ya fue, bueno, su dentadura ya se desgastó de una forma tremenda y que ya no alcanzan a masticar, a alimentarse bien. Claro, totalmente. Mauricio, muchas gracias por lo que nos comentas. Gracias por tu tiempo y gracias por compartir. Gracias, así de su gusto.